Forstjóri Persónuverndar telur að lýðræðinu stafi ógn af samfélagsmiðlum og hefur farið þessa leið við stjórnvöld að þau bregðist við og grípi til aðgerða. Nicolás Maduro, forseti Venezuela, hafnar með öllu kröfum að nýjar kosningar verði haldnar í landinu. Mikil spenna fylgir valdabaráttu hans og þingforseta landsins sem segist vera réttmætur leiðtogi. Listskreytingasjóður ríkisins hefur ekki getað sinnt lögbundnu hlutverki sínu í nærri áratug vegna niðurskurðar. Framkvæmdastjórinn segir að hafna þurfi öllum umsóknum vegna fjárskorts. Danir tryggðu sér í dag heimsmeistaratitilinn í handbolta karla með sigri á Norðmönnum. Sendiherrar landanna á Íslandi horfðu saman á leikinn í mestu vinsemd. 8 bandarísk systkini, þar af fjórburar og tvíburar, voru skírð í Hallgrímskirkju í morgun. Fjölskyldan átti hjartnæma stund í kirkjunni fyrir 13 árum. Gott kvöld. Persónuvernd hefur sent íslenskum stjórnvöldum bréf þar sem þau eru vöruð við þeim hættum sem nú steðja að lýðræðislegum kosningum vegna samfélagsmiðla. Víða í Evrópu fólk að vakna til vitundar málið. Vera Jourová, dómsmálaráðherra í framkvæmdastjórn Evrópusambandsins, kom á fund evrópskra persónuverndar forstjóra fyrir jól til að ræða við þá hvernig mætti tryggja frjálsar og sanngjarnar kosningar. Kosið verður til Evrópuþingsins í maí og þingkosningar verða í fjölmörgum þjóðríkjum sambandsins. Cambridge Analytica, bandarísku forsetakosningarnar og Brexit hafa vakið fólk til vitundar hvernig hægt að blekkja fólk til að kjósa á ákveðin hátt. Nýlega bættist Bolsonaro, forseti Brasilíu, í hóp þeirra sem eru sagðir geta þakkað blekkingum á samfélagsmiðlum sigur sinn. Stuttu skilaboðin sem að komu frá Veru Jourová, dómsmálaráðherra, Evrópusambandsins, voru þau að það verða engar kosningar eins hér eftir. Með þessari nútíma greiningartækni þá hægt að búa til persónusnið af fólki í stórtækara mæli heldur en hefur áður þekkst og þar með sérsníða með sjálfverkum hætti upplýsinga umhverfi sem að talið henta hverjum einum. Evrópusambandið hefur sett fram 4 tillögur að aðgerðum. Lagt til að komið verða á fót sérstöku ráði þar sem sitja fulltrúar stofnana sem hafa með kosningar að gera. Að það verði upp á borðinu hvernig stjórnmálaflokkar auglýsa á netinu, stjórnvöld, stjórnmálaflokkar og fjölmiðlar grípi til aðgerða til að verja tölvukerfi sín, löggjöf verði hert kostun stjórnmálaflokka og að þeir verði sektaðir sem brjóta persónuverndarlög. Persónuvernd hér á Íslandi hefur núna bara fyrir nokkrum dögum náð að koma frá sér bréfi til forsætisráðherra og dómsmálaráðherra. Það sem vakin athygli á þessari stöðu sem að er hér komin upp. Persónuvernd óskar eftir því að ráðherrarnir hafi forgöngum að koma á fót samráðsvettvangi allra þeirra sem koma að kosningum hér á landi. Það alveg ljóst að það mikil þungi í þessu máli. Og persónuvernd telur að þessu þurfi að sinna fyrr heldur en seinna. Er lýðræðið í hættu? Lýðræðið með tilkomu samfélagsmiðla og þeirra notkunnar sem að dæmin sanna að þar geti farið fram er í hættu. Nicolás Maduro, forseti Venezuela, hafnar kröfum alþjóðasamfélagsins nýjar kosningar í landinu. Háttsettur yfirmaður í herlandsins hefur lýst yfir stuðningi við forseta þingsins sem segist vera réttmætur leiðtogi Venezuela. Maduro lýsti þessu yfir í viðtali sem CNN sjónvarpsstöðin í Tyrklandi tók við hann og sent var út í dag. Ummæli Maduros kom í kjölfar þess að stjórnvöld í nokkrum af áhrifamestu ríkjum Evrópu kröfðust þess að nýjar kosningar eru haldnar í Venezuela. Annars myndu þau lýsa yfir stuðningi við Juan Guaido, forseta þings landsins. Hann segist vera réttmætur leiðtogi í Venezuela og það hafa ríki á borði við Bandaríkin og Kanada viðurkennt. Það sótt að Maduro úr mörgum áttum en hingað til að minnstakosti hefur hann haft stuðning hersins. Það vakti því athygli þegar yfirmaður í hernum og ráðgjafi í sendiráði Venezuela í Washington hafnaði Maduro og lýsti yfir stuðningi við þingforsetan. El día de hoy me dirijo al pueblo de Venezuela y en especial a mis hermanos de la Fuerza Armada Nacional con la finalidad de reconocer como único presidente legítimo al presidente Juan Guaidó. Esto basado y apegado a la Constitución
de nuestra república, por la cual nadie, ninguna persona o institución puede estar por encima. En sem komið virðist herinn standa með Maduro. Á Twitter síðu varnarmálaráðuneytis Venezuela var Silva kallaður svikari. Mikil spenna fylgir valdabaráttu þeirra Maduros og Guaidos þingforseta. Næstum 30 manns hafa látist í fjöldamótmælum síðustu daga og fleiri slíka samkomur hafa verið boðaðir í landinu. Framkvæmdastjóri listskreytingasjóðs segir ómögulegt að sinna eftirliti með listaverkum í hans eigu vegna fjárskorts. Sjóðurinn hefur ekki veitt styrki eins og honum ber samkvæmt lögum frá hruni. Tilfærslu Seðlabankans á verkum Gunnlaugs Blöndal hafa á ný vakið umræður listaverk í eigu ríkisins. Varaþingmaður Pírata lagði til dæmis í vikunni fram fyrirspurnir á Alþingi til fjármálaráðherra og menningarmálaráðherra stefnu stjórnvalda kaup og sölu ríkisins á listaverkum og aðgengi almennings að þeim. Samkvæmt lögum á að fegra opinberar byggingar með listaverkum. Það á að verja að minnstakosti 1% af heildarbyggingarkostnaði nýbyggingar ríkisins til listaverka í þeim. Þar átt við ýmsalistmunni og listræna fegrun en getur líka verið hluti af byggingunni sjálfri eða umhverfi hennar. Hér áður fyrr styrkti listskreytingasjóður ríkisins kaup á listaverkum í opinberar byggingar. Nú sinnir sjóðurinn einungis ráðgjafahlutverki vegna skorts á fjármagni. Og samkvæmt lögum þá eiga öll listaverk sem hafa hlotið styrk úr sjóðunum að vera aðgengileg almenningi. Stjórnarformaður sjóðsins framkvæmdastjóri SFS, Heiðrún Lind Marteinsdóttir, skipuð 2016 af menningarmálaráðherra Illuga Gunnarssyni. Í samtali við fréttastofu segir Heiðrún að stjórnin hafi lítið sem ekkert hlutverk þar sem fjármagn til sjóðsins einungis 1,5 milljón á ári. Framkvæmdastjóri listskreytingasjóðs segir sjóðin alls ekki geta sinnt hlutverki sínu sem sé fyrst og fremst að styrkja ríkisstofnanir og sveitarfélög til listaverkakaupa. Því miður þá þetta allt og lítil peningur og þetta hefur verið svona undanfarin ár eftir hrun og við höfum rétt náð að halda heimasíðunni og það lítið meira og halda, jú það náttúrulega stjórnin heldur fundi og það náttúrulega ekki gaman halda fundi þegar ekki fjármagn til að útdeila því að auðvitað fáum við ennþá umsóknir. Sjóðurinn hefur ekki náð að kynna sér ástand 100 verka land allt sem hann hefur styrt eða hvort þau séu á réttum stað. Því auðvitað erum við með gögn yfir það hvenær verkið voru keypt inn í hvaða stofnun og hvaða ár en við hefum ekki getað haft eftirlit með því og það vandamáli. Eru verkin þarna sem eiga að vera eða ekki? Grimmilega árás var gerð á kaþólska kirkju á Filippseyjum snemma í morgun, minnst 20 eru látnir og tugir eru særðir. Tvær sprengjur sprungu í árásinni, svo fyrri inni í kirkjunni í miðri guðsjónustu og svo seinni fyrir utan þegar hermenn og viðbragðsaðala dreif að. Kirkjan á Jóló-eyju á sunnanverðum Filippseyjum. Enginn hefur lýst yfir ábyrgð á ódæðinu en talið líklegt að hryðjuverkasamtökin Abu Sayyaf hafi verið að verki. Það ríkir virk samkeppni á raforkumarkaði hér á landi, segir sérfræðingur í raforkusparnaði. Sjö raforkusalar keppast hylli neytenda. Flest notum við rafmagn á hverjum einasta degi, oftast oft á dag. Færri vitaflaust að við getum keypt rafmagn af sjö mismunandi fyrirtækjum, algjörlega óháð því hvar á landinu við búum. Á vefsíðinni Aurbjörgum að finna samanburð á raforkuverði fyrirtækjana. Þar kemur fram að orka heimilanna býður lægstaverðið 5,89 krónur á kilowattstundina en orku salana með hæstaverðið 6,44 krónur. Næst lægstaverðið hjá Orkubúi Vestfjarða. Eftir því sem þetta kemur meira inn í umræðina, mismunandi orkuverð, þá höfum við séð fólk koma til okkar í auknum mæli. Hvaðan fólkið að koma sem að að bætast í hópinn? Það nú allstaðar af landinu en það nú kannski helst af suðausturhorninu af því þar búa nú flestir. En þótt munur sé á raforku verði ekki öll sagan sögð því þá á eftir að dreifa rafmagninu. Og það fer eftir því hvar fólk býr, hvaða fyrirtæki sér dreifinguna og þann þátt hefur fólk ekkert val. Þeir sem búa á Norðurlandi vesla við Norðurorku og þeir sem búa á höfuðborgarsvæðinu vesla við Rarik svo dæmi séu tekin. Ef við miðum við 5000 kilowattstunda notkun á ári fyrir heimili í Reykjavík, kemur í ljós að með dreifingarkostnaði hljóða rafmagnsreikningurinn upp á rúmar 92.500 krónur á ári sé vesla við orkusala með lægsta verðið, en tæpar 96.000 krónur sé vesla við þann með það hæsta. Þarna munar tæpum 3.500 krónum á ári. Það virk samkeppni á þessum markaði. Mörgum finnst það kannski skrítið af því að verðmunurinn mjög lítill. En í raun og veru það eðlilegt miðað við eðli vörunar. Þetta bara kílóvattstund og allir að bjóða nákvæmlega sömu vöru.
Það er engin munur, það er engin með ofur kilovattstund eða gæða kilovattstund, þetta er bara kilovattstund. Og þegar þú ert með slíka hrávöru að þá eðlilegt að allir elti lægsta verð og séu mjög svona þéttir nálægt hverju öðru. Sigurður segir að neytendur geti hins vegar haft áhrif á þessa samkeppni og jafnvel lækkað verð með því að vera duglegir við að skipta raforkusala. Og það einfalt að skipta. Þetta kannski 3500 á ári. En það á móti kemur að það engin breyting, þetta ókeypis sparnaður, þú ert ekki að minnka þjónustu við þig og þú getur bara skipt orkusala og fengið að lægsta og farið út að borða fyrir afganginn. Enn leitað að fólki í aurflóðinu sem varð nálægt námuvinnslu í suðaustur Brasilíu á föstudag. Hátt í 300 manns saknað og litlar vonir eru á því að fólkið finnist á lífi. Snemma í morgun var gefin út viðvörun út af öðru uppistöðulóni á sama svæði og heitlónið, þaðan sem örflóðið kom í fyrradag. Stjórnvöld í Brasilíu hafa frist meira en 1,5 miljard dollara á reikningum fyrirtækisins sem á námuna til að tryggja að eigendur hennar greiði skaðabætur og kostnað við björgunarstörf. Búsáhaldabyltingin þjappaði fólki saman og átti líklega stóran þátt í því að sjálfsvígum fjölgaði ekki. Þetta segir geðlæknir sem stýrt hefur rannsókn á tengslum 6 efnahagskreppa hér á landi og sjálfsvíga. Rúm öld er frá því að skráningar á sjálfsvígum hófust. Á þeim tíma hafa dunið 6 efnahagskreppur yfir þjóðina, svo síðasta fyrir rúmum áratug. Hópur geðlækni hefur rannsakað áhrif kreppa á tíðni sjálfsvíga. Að það virðist vera sem að kreppurnar sjálfar hafi ekki haft neinn neikvæð áhrif þar sé að sjálfsvígin myndi aukast á þessum tímum. Þannig jökust sjálfsvíg ekki í hruninu. Þegar við fórum í gegnum kreppuna þá var vissulega þessi kvíði í fólki og með upplausn og reiði og sorg í samfélaginu. Og það var búist við að sjálfsvígin myndi aukast og vissulega voru margar svona flökkusögur í gangi í samfélaginu það að fólk væri beinlega að fyrirfara sér í hrunum. Það kom aldrei fram í tölum frá ári til árs. Högni segir að stjórnvöld geti dregið lærdóm af því. Það er okkar mat að velferðarkerfið okkar það stóð af sér verstu stormana. Þannig hafi aðgerðir í þágu atvinnulausra og fleira hjálpað. Og það er alveg klart að þessi inngrip hafa skipt mjög miklu máli. Áhugi fólks á sláturgerð, mótmælum og prjónaskap jókst mjög í hruninu. Stundum samanæði fólk þessi áherslumál sín eins og hópur sem mótmælti með handavinnu. Því ekki sátt við ástandi í þjóðfélagi. Ég vissi það að búsáhaldabyltingin, hún þjappaði fólki saman. Reiðin fann sér farvegi í þessu, bæði á vinnustöðum, á heimulum og annar staðar. Högni segir að þessi samheldni sem skapaðist með búsáhaldabyltingunni hafi dregið úr tíðni sjálfsvíga. Það sem hættulegt fyrir fólk sem líður illa og með sjálfsvíga hugsanir, það að vera ekki góðum tengslum við umhverfi sitt, hvort sem þetta í fjölskyldunni, vina, vinnunni, það hefur mikið forvarnagildi. 200 mótmælendur komu saman á Austurvelli í dag undir slagorðinu Nei takk, mótmælum klausturþingmönnum. Í yfirlýsingu segir að spilling og siðleysi þingmanna verði ekki liðið. Meðal ræðumanna var Bára Halldórsdóttir sem tók upp samtal þingmannana á Barnum Klaustri í lok nóvember. Mér langar að segja takk fyrir íslenska þjóð og þið að vera með mér í að segja nei. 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 Innan 20 ára stefna þjóðverjar að því að vera hættir að brenna kolum til raforkuvinnslu. 20 milljarða evra verður varið til að styrkja kolanámusvæði og til að almenningur þurfi ekki að borga hærra orkuverð. Þriðjungur allrar raforku sem framleitt er hér í Þýskalandi á hverju ári verður til með kolabrennslu og það rýmar illa við aðgerðir í loftslagsmálum. En nú eru breytingar í vændum, ráðgjafanefndum kolavinnslu hefur birt sínar tillögur sem að ganga út á að árið 2038 og jafnvel fyrr verði síðustu kolabrennslinu í Þýskalandi lokað. Wichtig ist, dass wir in den nächsten Wochen mit einem großen gesellschaftlichen Konsens uns darauf verständigen, was Vorrang hat, welche Schritte folgen. Das ist dann wichtig, dass wir die einzelnen Gesetze schnell einbringen und im Bundestag verabschieden können.
Kolabrennsla til raforkuvinnslu er reyndar þegar á undanhaldi í Þýskalandi. Í fyrra gáfu endurnýjanlegar auðlindir eins og vindur og sólarorka meira rafmagn af sér en kolabrennsla. En vinnsla kola skiptir máli fyrir stór svæði í Þýskalandi og þess vegna lagt til að 20 miljarda evra verði varið til að styrkja þau svæði sem og til að venda almenning fyrir hærra raforkuverði. Jetzt muss die Bundesregierung dieses umsetzen und das heißt, dass wir die materiellen und finanziellen Voraussetzungen haben, um auch zukünftig Arbeitsplätze anzubieten. Erst die Arbeitsplätze, dann der Rückbau, das ist geschafft. Tillögurnar eru reyndar ekki óumdeildar, en flestir sjá nauðsyn þess að hætta kolavinnslu svo að Þýskaland geti staðið við skuldbindingar sínar í loftslagsmálum. Wir haben uns einen deutlich ambitionierteren Klimaschutz gewünscht, aber wir haben gesehen, wie schwierig es offensichtlich ist, das haben wir damals schon in den Jamaika-Verhandlungen gesehen, wie schwierig es offensichtlich ist, die Energiewirtschaft zu bewegen. Und im Gegensatz zu den gescheiterten Jamaika-Verhandlungen wollen wir hier ganz klar sagen, besser schlechten Klimaschutz als gar keinen Klimaschutz. Grípa á til aðgerða á næstu tveimur árum til þess að gera Akureyri að barnvænna sveitarfélagi. Fulltrúar í ungmennaráði fagna framtakinu. Verkefni snýst að sveitarfélög skuldbindi sig til að gera barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna að rauðum þræði í öllu starfi. Akureyri fyrst til þáttöku hér á landi en Kópavogsbær fylgir í kjölfarið. Bæjarstjórnin á Akureyri hefur samþykkt áætlun til 2021 með 40 aðgerðum í nokkrum flokkum. Til dæmis á að efla rödd barna og taka mið af réttindum þeirra og sjónarmiðum við ákvarðanatöku, auka vægi ungmennaráðs, efla skóla og nemendaráð og stuðlaða fræðslu réttindi barna. Þá á að bæta aðgengi að geðheilbrigðisþjónustu, efla forvarnir og hafa samráð samgöngumál. Í því felst til dæmis að endurskoða leiðakerfi strætisvagna og snjómokstur bæjarins, allt út frá þörfum barna og ungmenna. Menntaskólanemarnir Jörundur og Brynjólfur eru í ungmennaráði sem fær fastari sess í stjórnsýslunni samkvæmt áætluninni. Þannig að okkar hlutverk sé svona aðeins skýrara, af því að eins og það núna, þá í rauninni mega allar nefndir leita til okkar, en það kannski gera það síður og núna svona aðeins verið að kannski innfalda það og segja hvenær eigi að leita til okkar og hvað við getum gert. Mér finnst einhvern veginn svona loksis verið að fara að taka á málum ungmenna og bara svona að gefa okkur einhver svona bara svona plattform til að geta tekið þátt í allri ákvarðanatöku og svona. En hefur ungt fólk raunverulegan áhuga á að taka þátt í þessu? Algjörlega, annars held ég að það væri ekki ungmennaráð eða félagslíf í menntaskólum. Nei, þetta líka bara svolítið spurning það að við vitum hvert við getum leitað og hvernig við í rauninni getum komið svona okkar skoðunum á framfæri. Fjórburar, tvíburar og tvö önnur bandarísk börn voru skýrð í Hallgrímskirkju í morgun. Presturinn var í fyrstu tvístígandi yfir því að taka skýrnina að sér en sagði strax já þegar hann heyrði sögu fjölskyldunar. Það var hátíðleg stund þegar átta sískinni létu skýra sig í Hallgrímskirkju í morgun. Elsti sonurinn Kristján, afmælisbörn dagsins fjórburarnir Hayden, Quintin, Carson og Kaylee, hinn 14 ára Sydney og tvíburarnir 10 ára, Colton og Jilly, höfðu ferðast alla leið frá Ameríku til að láta skýra sig saman. And the Holy Spirit. Fjölskyldan búsett í New York og þar eru fjögur börn til viðbótar sem munu koma síðar og verða skýrð í Hallgrímskirkju. Kirkjan á stóran sessi í hjarta fjölskyldunar. Fyrir 13 árum varð elsti strákurinn fyrir trúarlegri upplifun í kirkjunni. He kind of just zoned off and it was a great connection because he didn't know his Lutheran roots, you know. So it meant a lot to me to do this for him and for the rest of my kids. Fjölskyldan á ættir að rekja til Svíþjóðar og þaðan kemur Lúthers trúin hjá fjölskyldinni. It's just like our background and heritage and it means a lot to my dad and our whole family. And yeah, so it's good for us to all get baptized together. It means a lot knowing that my family and my ancestors, they're all Lutheran. It means a lot to me. Hallgrímskirkjuprestur segist hafa verið tvístíga að taka skýrnina að sér. Mikilvægt sé að sinna ferðamönnum, en það með þó ekki setja á svið leiksýningu eftir hendugleika. Fljótlega sá hann þó að fjölskyldinni var alvara. Þetta var algjörlega unnið mál hjá foreldrunum og þau hafðu unnið þetta gagnvart krökkunum og þetta var eitthvað sem að þau vildu virkilega gera þannig að þá segir maður bara amen.
Nýtt ár, ár svínsins, gengið í garði í Kína og því var fagnað í gamla bíói í gærkvöld með veglegri sýningu. Það var kínverska sendiráðið sem stóð fyrir sýningunni, kínversk-íslenska menningarfélagið, íslensk-kínverska viðskiptaráðið og samtök kínverja á Íslandi. Áhorfendur fengu að hlýða á kínverska tónlist, sjá töfrabrögð, dans og bardagalistir. Svo mikill var áhuginn á sýningunni að hún var flutt tvívegis á föstudaginn og í gær. Það er þrátta það hvort landið eigi besta handboltamann í heimi en eru engu að síður mestu mátar. Sendiherrar Danmerkur og Norex horfðu saman á úrslitaleikinn í dag. Þær tóku báðar við sendiherrastöðunum í september í fyrra. Danir voru á heimavelli í leiknum í dag og danski sendiherran í vissum skilningi líka því hún horfði á samt norsku starfssystur sinni á leikinn á dönsku kránni. Det ser ut som I vänner, det ser tätt sammen og ser sammen på matchen. Ja, absolut. Det veldig hyggelig å være her sammen med min danske kollega på denne spennende matchen. Ja, vi bestemt venner. Det jo en nordisk finale i et verdensmesterskap, så det jo fantastisk i det hele taget, at det to nordiske lande, der repræsenteret. Trakt for et vindfinget, hvor der Eva og Hilde ikke sammål om sig ferieleggen, fyrmyndte vinder. Ja, men det gør Danmark jo, fordi det jo også der har Mikkel Hansen, som verdens bedste håndboldspiller, så det gør Danmark. Er du enig om det? Ja, jeg håber jo på Norge. Jeg tror Danmark må tåle å være favoritter i denne kampen. Men Norge har spilt svært godt de siste kampene, kampen mot Tyskland på fredag. Og det egentlig vi som har verdens beste håndballspiller, og det Sander Sagosen. Det reyndist vera Eva som var sannspá, en það hefur ikke áhrif á vinskapin. Ja. Forever. Det vi ganske bestemt. Og það verður nú. Í kvöld má búast við snjókomu og skafrenningi víða á sunnan og vestanverðu landinu. Í fyrramálið útlit fyrir ofankomu í flestum landshlutum og áframhaldandi frosti sem hvessir af norðaustri þegar líður á daginn, einkum norðvestanlands. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum. Og þá ætlum við að sjá hvað Haukur Harðarsson verður með í íþróttum hér rétt á eftir. Danir urðu í kvöld heimsmeistarar karla í handbolta í fyrsta skipti eftir að hafa valtað yfir Noreg í úrslitaleik mótsins í Herning. Spennan í bronsleiknum var öllu meiri en þar unnu frakkar ævintýralegan sigur á Þjóðverjum þar sem sigurmarki kom undir blá lokin. Og Serbinn Novak Djokovic vann spánverjan Rafael Nadal öruglega í úrslitaleik opna ástralska mótsins í tennis í dag og setti leið met. Þá ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Forstjóri persónuverndar telur að lýðræðinu stafi ógn af samfélagsmiðlum og hefur farið þess á leit við stjórnvöld að þau bregðist við og grípi til aðgerða. Nicolás Maduro, forseti Venezuela, hafnar með öllu kröfum að nýjar kosningar verði haldnar í landinu. Mikil spenna fylgir valdabaráttu hans og þingforseta landsins sem segist vera réttmætur leiðtogi. Listskreytingasjóður ríkisins hefur ekki getað sinnt lögbundnu hlutverki sínu í nærri áratug vegna niðurskurðar. Framkvæmdastjórinn segir að hafna þurfi öllum umsóknum vegna fjárskorts. Danir tryggðu sér í dag heimsmeistaratitilinn í handbolta karla með sigri á Norðmönnum, sendiherrar landanna á Íslandi horfðu saman á leikinn í mestu vinsemd. Átta bandarísk systkini, þar af fjórburar og tvíburar, voru skírð í Hallgrímskirkju í morgun. Fjölskyldan átti hjartnæma stund í kirkjunni fyrir 13 árum. Þessu fréttatíma lokið og komið að íþróttum að